Siyempre, bago tayo manggaway video, manbari-bari ti ni, ta ni wala tayod balon lugar. Yan. Bari, bari, bari. Bambano, laki, bai. Let's go! No mankamusta kayoy too, sigurado yo ya kamustaen yo no anto may sitwasyon to o anto may kipapasen to. Aliwan satay kumustaen yo no walay kailangan yo, no utangan yo. Akin a, nen kasagsagan na balibali bilay yo, may maliket so inagew-agew yo, nanununotan yo ratan ya totoo. Iraramay totoon tawagan yo labat no iraramay walay nepeg yon kailangan diad saratan. Aliwa. Malay mo, pakanta yo iraratan a totoo, wala met manay dadalanan da. Anggapo labat so nakatongtong da, ta anggapo labat so mankamusta ed sikara. Nanenengneng yo la no anto ra may ipopost da diad Facebook. Wala la ray red flag, nanenengneng mo, pero ignoran mo. Say kamairapan to ni raraman, karakelan ed sikatayo ran totoo, elek-elekan tayo no anto may dadalanen to may totoo. Tapos mangko-comment kayo, kunwari, plastikan lanti, mang-comment kayo, kunwari, ibaga yo, "Oh, kayam tan, bes. Lakasan moy loob mo, kasilan moy loob mo. Nunot mo la tan parad saray anak mo. Gawam so amin." Pero diad tua, pantsitsismisan yo tan a too no anto may dadalanen to. Akin a? Siopa kayo a? Perpekto kayo sirin. Anggapo sirin maoges diad bilay yo. Atan so mairap diad sikayo. Ag yo la anta lanti may dadalanen to may too. Tapos, pantsitsismisan yo ni, panelekanan yo ni. "Oy, bes, ni, nengneng mo ya ay, ni? Nengneng moy nagagawad bilay to." Insan mo ibaga natan, "Eh, karma to tan, ta malastog ka mo." Agto ka nilastogan tan, baka alastogan to ka labat o asapawan to ka. Pakantam, lalastogan to ka la. Siyempre, mampupursigi diad bilay. Anto natan ey, nen medyo asabi to may gabay ton nasabi diad kipapasen ey. Sige pa, ibagam, malastog, asibok. Siyempre, pinanirapan to man. Siyempre, aliwan amin met diad kinnabilay. Onsasabi met lanti may ibabaga dan amay, singa ombagsak ka, magkaproblema ka, kanto. Natan nangkaproblema. Na, say mo ibaga natan, gunggona to, ta asibok, malastog. Anggapoy kabat to tan nen saman. Akin sirin nen anggapo to, kabat yo. Kabat yo. Andi, kinabat yo la nen walaan to. Natan nen anggapo to la, siyempre, di singa ag yo met la kabat. Kasi anggapo lay naala yod sikato. Katon ag yo la kakamustaen. Pero nen kasilan to, ya walay kuarta to, walaan to. Kumusta ki lan kumusta? Nakerew yon amin na gabay yo, naala yoy gabay yo diad abung to. Natan nen anggapo to, elek-elekan yo. Duga tan ya kagagawa. Anggano siopad sikatayo dia natan ya mambabantay ya sayan video, asali yo tan. It's either sikayo may inabuso da o sikayo may nan-abuso. Ontan labat so bilay. Dapat mantutulungan, aliwan satay deralan mo so kaparam ya too. Pano anto, pano anto? Pano bida ka? Tinuktukan ko tay lapis-lapis na olom ay nalmom. Siyempre, dakel ed saratay totoo, ag da ka ratan kabat no anggapom, no ag mo walaan diad bilay, no anggapoy kuartam. Pero baga diad sika, no nampursigi kad bilay, nasabim la may gabay mon kipapasen, kanto, naala, may naipro-provide mo la no anto may kailangan na pamilyam, ditan. Ditan onsabi ra may totoo ya sipsip, amay tipon, amay kulang labat, ibalkes mo la ra diad awak mo, pano wadtan iran lanang, naala da so gabay da diad sika. Pero tandaan mo, no naupotan ka la, sakey-sakey met la ratan ya onatnit diad bilay mo, taynanan da ka la. San no sika met la so makangkailangan na tulong, ag da ka ratan tulongan, no atulongan mo ra nen saman, ag da antay ombales na tulong iraratan ya klasin totoo. Iraratan may totoon linta, kanda lanti, iraramay opportunistic bacteria. Samboten da no walad sika, pero no anggapom la, taynanan da ka la, ag da ka la kabat. Itupay-tupay da ka la ed bilay da, ta anggapo la so naala dad sika. Ha? Katon pilim no siopa ra may totoo ya pipilaan mo, ag mo lalaen ira may totoon kabat da ka labat no walay kuartam. No anggapo lay kargay pitakam, taynanan da ka la, ag da ka la kabat. Katon nunot yo no siopa ra tay totoo ya gabay yon pilaan, barkadaen, itropa, Amin la no antoy tawag yod sikara. Basta antak, iramay barkadak, puro tsismosa.